Catholic Relief Service Timor-Leste fasilita formasaun kona-ba community engagement ba profesór sira husi Universidade da Paz. Formasaun ne'e rasik realiza iha salaun UNPAZ, tersa-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2023. Vise-Reitór Asuntu Akadémikus Joanino Xavier hateten, treinamentu ka formasaun ida-ne'e ba korpus dosente Universidade da Paz nian, ne'ebé foka liu ba envolvimentu community engagement internship. Treinamentu ne'e ba korpus dosentes Universidade da Paz, liu foka liu ba iha community engagement. Community engagement internship ba kolega dosente sira hotu. Treinamentu tinan, loron hira? Treinamentu ne'e hala'o semana rua. Ita realiza husi sé? Universidade da Paz koopera ho CRS, ho Catholic Relief Service iha Timor, ajénsia internasionál husi USA. Sira kontratu ho profesór sira husi USA, husi universidade sira husi Amérika. Ida mai fó formasaun ne'e profesór Gary, nia hanorin iha Texas University. Ese matéria saida mak ai-moruk sira aprende husi treinamentu? Matéria sira ne'ebé aprende ne'e kona-ba community engagement, primeiru kona-ba halo investigasaun. Halo investigasaun iha terrenu, sira tun ba iha terrenu, oinsá atu foti tópiku sira ne'ebé trend. Depois sira, ita hanesan be partisipante sira mai, sira halibur tópiku sira-ne'e. Entre tópiku, ezemplu, to'o 20, mas ne'ebé mak top five, ida-ne'e mak sai hanesan planu programa atu bele hala'o iha terrenu, iha komunidade sira. Depois sira-ne'e oinsá bele foti desizaun. Treina mós kolega dosente sira kona-ba lideransa. Sai lideransa ida atu lidera programa sira. Iha mós matéria ne'ebé aprende iha community engagement, mak kona-ba halo investigasaun iha terrenu, oinsá foti tópiku sira ne'ebé trending, kona-ba foti desizaun no mós kona-ba leadership nian. Hodi lidera programa sira, inklui métodu atu sosializa programa iha community engagement. Treinamentu ne'e rasik sei hala'o durante semana rua nia laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.